Tātou te talo. Whawhitai I lo mana nganga pa ia le mafuta mai le nei tūlā. Te tala o pui pui o mātou nei loto. Whauru whale lo mano le lo whamareanga le lei. Pui pui mai ia te I mātou. Whawanua mai o whaitato o le langi le ia lo mātou te mā. I nei pesenga ma Vivi'i o lawa fio. E awala tu le suafa manu malo o Yesu Kiriso lo mātou wali I whaola. Amene. Vivi'i atuia I le atua I le pese mo na Vivi'i I o le nei tu la o pese pesenga ia e te talai o tātou loto o wā o lo luma fo I o le tātou sauninga I le tu la se furu malilua ia o le asia singa tu I lo mauta I o lawa o nuu ma la alfanga o pese pesenga masani ali siwa fonga o le tai au Full Radio Samoa usi mai alau whafafonga o Vivi'i o le tua. O le pese mo le a tātou whaanangolongo I le nei tai au o le pese iwas fu malilua o whaapena whaitawina o le alofa tu no o le li'i o Yesu Kiriso, ma le alofa o le tua, Atua ma le mafuta whaatasi ma le angang pa ia, lua korenito, lona mtau pa se furu ma le tolu, au le whai upu na se furu pa le wha. O le mafuta mai leo le tua e pui pui ia te I tātou, ma lavea ia te I tātou, mai I leo langa o lo tātou iai nei, ona o lona fina ngalo, I le whao ngā ina o oe mau, I le ngā luenga pei o na tātou na ngā lue ai. O le nei tūla, ia whawhitai I le tua, usi mai o lau whawhifonga.